Tetes, tetas. Voy a ir a por la chihuahua, ¿vale? Para traerla, una sorpresa, ¿vale? Quedarse aquí detrás de la puerta. Esta. Esta, aquí. Aquí todo el mundo. Quédate con la tetera, Lili. Venga, voy, Lili, quédate con la tetera. Pero escúchame, que tenemos que decirle sorpresa, ¿no? Aquí todo el mundo, claro, en plan una sorpresa para que vea que hay mucha gente la quiere, aunque no Le la quiere decimos luego nadie. sorpresa. Surprise, motherfucker. Eso. Estoy haciendo un shampoo. Es la Bibi. ¿Qué pasa? No te voy a reconocer, soy Gente, tirad por ahí, hombre. Toma, revienta, Bibi. Estoy mejor con el pelo así. Por aquí. Tanto buen arda, Bibi. Aquí, que la traemos ahora. ¿Qué? Vale, Vale, la traigo un dale, 0,1. dale. Cassidy, intenta que todo el mundo Aquí, venga por mira, ¿vale? Venga, va. ¿Intenta qué? Pero si abrís la puerta, que Intenta que todo el mundo esté ahí. Pero sacamos Vale, corazones. voy. Vamos allá. Tira para adentro. Venga, voy. Vamos a recoger la chihuahua. Hay muchos coches. ¿Lo incauto? Hostia, esto no es mi coche, mi moto. ¿Dónde deja yo mi puta moto? No me puto. Joder. Ah, no está dentro, cojones. La moto, a ver, la moto no se va a ver el humo, chavales, tranquilizaros. ¿PG? ¿PG? ¿Cuándo va a venir? ¡Ah! Ten cuidado. La recojo. Venga, va. PG histórico, A ver, vamos a ir por ella. Venga, vamos. Vamos a llamarla. Ahora es cuando me mato, ¿te imaginas? Ahora es cuando pasa un coche, ¡pum! Ya no se ve nada, chavales. Tranqui. Sí, Teta, te recojo. sí, vale, que estoy en Plaza Cubos. Venga, te recojo ya. Tengo mala noticia, pero bueno, no te enfades conmigo. ¿Por qué? ¿Qué ha pasado? Vámonos. Vente para acá, barrigona. ¿Malas noticias? ¿Por qué? A ver, te cuento, ¿vale? La cosa era... ¿Cuenta? Uno, que viniera toda la malla. La mitad de la malla ha pasado de la baby shower. Bueno, ¿Vale? Dos, he mirado tu siguiendo de Instapic y la mayoría o no podía o no quería. Entonces, por lo tanto, no hay tanta gente. bueno, tampoco hacía falta que fuese una fiesta monumental. Márcame tu casa en el GPS. Y eso, yo he intentado que haya el máximo de personas posible que te conocen, pero a veces las cosas no salen como uno quiere, ¿entiendes? Tampoco soy muy sociable. Ya, la verdad que no. Es que encima no ayudas. Me conformo con que esté la gente que aprecio y ya está, ¿sabes? Por ejemplo, Enzo no No está. sé. Por ejemplo, ¿Cómo que no está? Si me ha dicho que iba para allá. no sé dónde. Yo no veo a Enzo. ¿Cómo que no? Hay como 6 personas por ahí. Bueno, va a haber el coche aparcado ahora en tu casa. Bueno, ¿pero han venido mis primos? ¿Cómo? Mis primos. ¿Y Kenzie? No te hago spoiler. A ver, vente. Joder, pues para 6 personas que ha venido cada uno en un coche. Sí.
¿Dónde polla está aquí la gente? Pues se han ido a tomar por culo. Pues ya estaría. Es que son gilipollas. El puto Phil que ha traído unos putos karts de mierda y ha empezado con los karts. Yo creo que tienen que estar por aquí a la vuelta de la esquina. ¿Cómo que unos cars? Ha traído unos putos karts y todo el mundo, déjame probarlo. Y ha empezado ahí a sacar karts del puto garaje y se han ido a tomar por culo. Increíble. Me cago en Cristo. Espérate, que llamo a Enzo y a Kenzie a ver dónde está. No le llaman a nadie. Por lo menos, mira, te he llenado la nevera de comida. Por lo menos, mira, ven. Ah, bueno, algo es algo. ¿Habéis visto, He gastado dinero en comida y en bebida. Mira. Hostia, qué mareo. ¡Ah, no, mi bebé bonito! A ver, vente. Bonita. Voy. Que reine la paz en tu día y que cumpla mucho más. Porque eso lo canta bien. Enhorabuena. ¡Feliz embarazo! Bueno. Pero. No, es seminario. A ver, ¿que era hora? tetes. ¿Era hora o no? A ver, escucharme. Bueno, da igual, si se Se quema quema la la casa casa, de la sí, sí. Chihuahua. ¿Tenéis ganas de saber qué es el bebé? Si es No, un no me importa una mierda. Si es un alien, si es un extraterrestre, si es un niño o una niña. A ver, que levante las manos la gente que piense que es un tío con polla. Con polla No, gorda. vas un chochito. Con polla gorda. Hola, gorda. Ahora que levante las manos lo que piense que es un tío con polla pequeña. Ole. ¿Cómo? Ole. Haz un chochito. Y que piense que es un toto. Un toto andante. Es un toto bien gordo. Una mujer que estresa a los hombres. Seguramente, ¿no? Si es mujer, tiene que hacerlo. ¡Tete! A ver, ¿Estos quién son? esto no sé quién coño es eso. ¡Callarse! No, pero tú quién A coño ver, eres. ¡Mi tete! Pero. No me Venido por aquí. Pobrecillos. Tete, ¿a ti quién coño te ha invitado? A mí me ha invitado mi tete, el Dere. Derek. ¿Derek? ¿Quién es este notas? ¿Quién es este? Derek, encima que no viste bien, traes aquí a un junkie. Xavi, vete para acá. ¿Quién es este puto notas? Que ese es el esposo, ese es el esposo. ¡Qué asco! Después de la boda se fue a la mierda. A ver, pues pero ahora te ¿no van a tendría que estar dar... esto también aquí? ¿Tenéis los regalos Ah, para la chihuahua? Xavi, cigarros, tío. Venga, pues darle los regalos. En mi casa no se fuma, hijos de puta. ¡Ostras! Ojo que te vienen los regalos, ¿eh? En Chihuahua. Pues tú verás. Mi regalo, pues no tengo regalo. Y mira, y mira la otra se prende una a su salud. A ver, vamos a poner la moto allí. Guau, esta moto como la entro. ¡Ah! A ver. Vámonos. Incauta. El señor del PG, ¿eh? Musa es que no piensa. ¿Veis? ¿Tú lo fumas? Y toma, te voy a dar un walkie-talkie. Ay, de verdad. Para que te lo da el niño. Mira qué regalo más guapo. A ver, ¿qué regalo? Mira. Invisible, ¿no? No hay No, nada. hostia, con 200 pavos se compra un par, Mira otro. Ay, Dios mío. Chavales, también podéis hacer Bizum, ¿vale? Que el niño... Esto es para la universidad. Gastan mucho, ¿vale? Claro, esto. Claro, No lo abres, y 2 años lo vendes, ¿Qué estás haciendo, Marta? y pues tienes el dinero para la universidad. Sí. Como las cartas Pokémon de esas.
Yo te regalo. ¿Por qué me ha dado un patinete? Yo. Para el niño, un puto patín. Vale. A mí me ha dado dos. Qué flama, vamos, ¿La habéis regalado ya? Que me lo quito el Sí, comisario. yo le he dado 10 botellas de absenta. Ahora te doy un patín, no te preocupes. 30.000 pavos. Gracias. Sí, me saco los 30.000 pavos de donde yo te diga. Tengo que ir a robarlo al casino, que es el que Se primero me va a acepta coger. Madre mía, cuánta bizum gente. a la chihuahua. ¿Qué? ¿Qué has dicho? ¿Ha dicho todo el mundo bizum a la chihuahua? Pues sí. Bizum a la chihuahua como que regalo. encima se ha comprado un coche con 20.000 pavos, dinero. 30.000, lo que podáis. Yo te di 20.000. Sí, gracias por tu regalo, nunca lo verás. Yo te di la gracia por invitarme. ¿Cómo? Que sí que te quiero, pichula. Mira, yo voy a anular mi número a todo el mundo y si la gente Con chupete para yo beber. no me Alejo, quedo. grande, cuarto, Ahí grande, está, toma el bizum. Que te escucha abajo, Phil, me cago en tu puta madre. Es buen bizum. Pero ¿por qué me das un número en dólar, pollas? ¿El qué? Xavi, el yonki del barrio. A ver, dame un segundo. Dios, Dios, ¿Ah, sí? Dios. Ahí tienes, Bo. Ahí Ahora no tienes, Bo. ahora me Ay, presento porque me mejor gasta porque es que no 10.000 pavos de la fiesta, Esto coño. también por de llegar Corina. mensajes. Es la pobre. ¿Tú puedes parar de rular tu contacto? Chihuahua, ¿cuánto te han dado por ahora? Dime. Dime. ¿A qué me pasas tu número? ¡Me pegas! Si lo tuviera. Snowy ataca. No voy a atacar, no voy a atacar. ¿Ya te han de regalo todo el mundo? Leonardo, ¿la has disparado tú, Leonardo, Leonardo? ¿eres tonto? Leonardo, ¿la has disparado tú? ¡Que yo no anseo! Ya me ha mordido a mí. ¿Quién ha sido? No, no, que ha sido Leonardo. Ha sido Leonardo. Sí, ¿dónde tengo yo el arma? Madre mía, chicha, la ¿no? gente está Tengo loco. buena idea de arrestar a la gente. Oye, te tengo una pregunta. Lo de que Ay, todos los Dios polis que mío. están aquí me hayan arrestado mínimo una vez, ¿qué coño significa? Es que tenía que haber pensado a quién dárselo. Pues que atacas 35 veces al día, quizá. Romano, Bueno. ¿dónde has dejado la camiseta? Chavales, me estáis tocando la polla tirando bengala y mierda. Vámonos todo el mundo para afuera. Que me estáis tocando Venga, los vamos, cojones. vamos. A la piscina, eso es lo que yo quería. Cuidado. Pero que le tiran un sándwich. Era mejor no dársela a nadie. Era mejor no dársela a Phil y a Tomba. Jordi. A ver. Dime. Es que no se puede aguantar una sorpresa si yo lo sabía. Si aquí en Spain, ¿qué vas a hacer? Aquí en Spain, ¿qué vas a Con hacer? hijo de puta. Ya, pero ¿quién ha disparado? El puto Leonardo. Es que es tonto. Me ha disparado el perro. Mira, otra más. Es que. Pero chavales, ¿queréis dejar de tirar bengala o sois retrasados? Pregunto. A ver, es que no sepa que dais una puta pistola ¿Sois de bengalas también. retrasados? A ver, venir aquí a la fiesta. Va a quedar muy bonito, cuando tiremos todo, ya veréis. Pero esto cuando se sabe lo que es. Pues ahora lo van a decir, cómo es. Sois muy Tenéis que dejar que los novios actúen. Quería ser cito, coño. A ver. Alicante, si es que Bueno, Venga, pongo venga, aquí venga. esto por si alguien quiere estás usarlo. tu puto reventado, Yo quiero una venda, si es posible. Leonardo, de verdad, eres de lo que no hay, ¿eh? Decepción. Eso, Simpson, tete. ahí lo tenéis, usarlo. Sabiamente. No ponen nada, no ponen nada. ¿Vale? pinta de ser muy majo tú, Deja de susurrar. Hostia, es verdad. Vente, que te quiero presentar una. Leo, está aquí. ¿Qué pasa? Soy Lili. Ayuda, por favor. La Lili. Tía, la veía distinta, coño. Sí. Yo no tengo nada. Vale, a ver, chavales. Es hora de saber qué es ese bebé. Sí, me tengo. Chihuahua. Quiero un chochito, ¿vale? ¿Dónde estás? Kayatsu. Aquí, hijo, aquí. Y Enzo. Aquí. Vale, vamos a ver. El género verdad, del estoy niño poniendo- está aquí, ¿vale? En esa moto. Tiene un humo de un color especial, que Ay, es toma, el pues, sexo de ese bebé. ¿Vale? Así que si podéis hacer un circulito por la moto, alrededor de la moto, estaría genial. Vamos, tú nervioso. Vamos, vamos. Me estoy cagando, ¿Vale? Va a tener pilila. Va a La moto te la arreglé yo. Va a tener pilila. La moto te la arreglé yo. Si hago spoiler, ¿qué pasa? Hola, Lili. ¿Tú qué Sí. Es no binario. Es verde. A ver, nadie! ¿Es de Marte? bueno, chavales. Pero hacer un círculo a la moto. Grita, un círculo a la grita, moto. grita. Pero más grande que Vale, Es el peor tío que he visto en mi vida, ¿Me tetes. escucháis, no? Cuando queráis. Sí. Primo, te vas a jugar con Chihuahua, Enzo, vuestro bebé es... Increíble. Rosa. ¿Qué es eso? ¿Es rosa?
hecho! ¡Te lo he dicho! ¡Te lo he dicho! ¡El morado! ¡Corre! Mi puta moto, mi puta moto, hijo de Cuidado. puta. Qué bonito, qué bonito, qué ¡Al bonito. suelo! Voy contigo, Ay, no podía ser perfecto, chavales. Tenía que acabar de una manera loca. ¿Pero no hay bomberos o algo? No, tete mi hermano. Porque la gente está loca. Dime, perdón. Que me Chihuahua, Me vean hacer sin Una casa. niña, espero que sea Isidora, ¿eh? Bueno, yo lo intentaré. Espero que sea Isidora, si no va a ser decepción, ¿eh? No va a ser Chidora, no te preocupes, se va a llamar Eris. Y la enhorabuena, hijos de puta. Estábamos con las bengalas. Enhorabuena, enhorabuena. Gracias. Me alegro, hombre. Te lo dije que iba a ser niña de gato. Enhorabuena, papás. Enhorabuena, ¡Hostia! Ya. Que va a ser una nena, solo Va a tener mínimo. Siempre lo será. Mínimo. Hay que devolverle las pistolas a Phil, obligatorio. A ver. Cogerlo. Ahí tienes, Phil, gracias. Sinvergüenza. Fiesta de Baby Shower. Baby shower. Todas las baby de la fiesta quitado la en tope pipa a de la la piscina. Buena. No, tranquilo, que mi niña no las va a probar. su momento, eso que hay. pistolas. Eso es así, en todas las fiestas de Baby Shower. Me faltan pistolas, me faltan dame tu número. A ver, ¿esto qué es? ¿Se puede poner por...? Dame tu número. Dímelo. Ves a buscar a mi primo que has tirado colina abajo. Ah, esto creo que es... Saca ahí. Ah, Está el señor directo. ¿Qué ha tirado colina abajo? A lo mejor no está ahí, pero yo No. Con una música así guapa. Pues no, está colina abajo. Me faltan pistolas, quien como no vuelva. ¿Cómo que colina? Pero sí. Luego los carros. A que tengo toda pena. Creo que esa pistola no es, ¿eh? Esa no es, esa no No es. se escucha la música. vale. Porque tocó en esta Hay música. Un burrito. Sí, Hay que poner la moto. Alejaros. A ver, pongo la moto. Hay una puta raya. La moto mejor. Faltan 4 pistolas. Que todo el mundo devuelva, ¿eh? A ver, pongo la moto. Mi moto, tío, me la han reventado. En la moto mejor, vale. A ver, espérate. Voy a poner la canción normal. A ver. Aquí. A mí me hiciste spoiler, ¿eh? Correcto. Y me cobraste, hijo puta. Me podía haber sido gratis, ¿eh? Pues yo qué sé, tío. Faltan pistolas, ¿eh? Uy. ¿Yo qué pistola voy a tener si he llegado tarde? Sí. Igual tienes alguna porque como eres un criminal. Ahí está.